kugira umutima natwe turabishimiye turavuze mu mwegere n'Imana. Amen. Rero dusangire iri jambo aya magambo dusomye turahaye umutwe uvuga ngo dutekereze ku gitaramo Eliya yataramye. Igitaramo twise mu gitaramo Pasiteri ahashima murabyibuka yavuze ngo Eliya yataramye igitaramo sizo tugiye gusubira ariko twahisemo mu bitaramo Eliya yataramye tuganire dutekereze hejuru y'igitaramo yataramye cyo kumara impaka. Yego. Mwaze ngisha igitaramo cyo kumara impaka kandi ijambo rizariza mu mwanya wayo yaranabivuze kandi kuko hari amagambo yavugiwe mu ibangwa abantu bararushanya kwibukwa ngo ijambo rizari ryohiyo rije mu mwanya wayo. Yego. Eliya yataramye igitaramo cyo kumara impaka kandi impaka zari zibaruhije mu gihugu. Izo mpaka zari zishingiye ku bintu bibiri. Twavuze ngo turavuga tugerageza kwibuka kubahirize tutaje kubangamira na misakamba. Izo mpaka zari zizengereje igihugu cyose zari zishingiye mu magambo abiri. Abantu bari bazi ngo bari barahaye Imana ibindi bigirwamana za Baali na za Ashera bakaza bavuga ngo izi nizo mana kandi zigira abayoboke batari umubare. Ibihumbi ni Israeli yose ihamira kuramya ibyo bigirwamana agasura akaba n'Imana ya Eliya. Igihugu cyose ubwoko bwose Imana ya Eliya ntibayiheza agaciro kabaho niya Imana ariko Imana ni Baali, Imana ni Ashera. Impaka za kabiri zari zishingiye kuvuga ngo Eliya ni umuyobi. Eliya yaradanganyise sinzi imyuka yamujemo y'ubuyobi utazuyoboka iz'Imana twebwe turamya uyu muntu ateye ati. Izo mpaka zibageza kure ariko Eliya arahagarara mu bukehwa mwirungu yiringira iyo mu ijuru. Arayiringira abona kuko atazayivaho arayizera 100%. Yumvira muhagisha yumva abanye nayo mu igihugu cyamaze guhanguka kigeze kure cyose. Eliya nibwo yatangije ngo abonye aho bageze. Eliya nibo bagiye gusaba ngo Mana hagarika imvura. Yego. Aya marorerwa n'ibi byaha bihabikorwa mu gihugu ubu bwoko hagarika imvura aba bayobye kugeza igihe bazamenya kuko ari Imana. Imana ngira yihagarika yihagarike iramubwira ngo naje kugagezi niho yatangije za bitaramo barabuze sizo gusubiramo ngo atungwa n'imikona biguruka akagezi ngo kubera amapfa izuba imvura idaheruka kugwa karaka. Imana iramubwira ngo geye byo gutarama ikindi gitaramo kuri wa mupfakazi bavuze ziyamutuma ku bandi bantu bakomeye kandi yamagenda ngo yinjiye muri iyo nzu. Tubane bene data mu jambo y'Imana. Amen. Haleluya. Haleluya. Yinjiye muri iyo nzu ashonje abwira uwo mugore ngo yamusanze kariya ku marembo yatora burudukwi bati ntabara ndapfuye pembura wa mupfakazi ariko uri muntu ntuzi byabaye mu isi ati nsigaranye nanje ifu ku gashi ngo nindaguzwa y'amavuta mu mperezo ko ndagenda ko ndatoragura udukwi tubiri nitwo naje kujana ngo nteke ngaburira uwo mwana wanje nitumara twipfire. Ariko kuko yari iringiye Imana aramubwira ngo banzumbanze. Haleluya. Haleluya. Ngo ndakubwira nukiranuka ukambanza. Yego. Ngo iyo fungo mu giseke ntizoshira. Amen. Ngo n'amavuta ntazorangira mu mperezo. Wa mugore nawe Eliya ngo avuge rimwe ngo yumva kabiri. Ngo yamavuga ngo uyu muntu uko avuze ngo yamagenda yamere ari kutuzi azana kagafu kose aturiramo aragacunga kose aragafukumura aramuzanira. Uzareke birangiza ku bantu b'Imana. Eliya ntiyagwagirana amashaka tese ninkarya nkima n'uyu mwana n'uyu mugore yamagatora kose ntiyabayegereza n'abana wa mugore ntiyaruhabwira n'aba
ngo ati mbega dusangiye n'imara gufatwa tujya gupfa yamaga atamira kose akamera yarashoje ngo arangize ngo gende uje kubira mu giseke. Yego. Haleluya. Haleluya. Aragenda ngo gusanga ifu yafurubiye. Yego. Ndakureba n'abavuta ngo sanga igiseke gato. Arakashe ngo barari iminsi yose yahamaze. Yego. Bari mu gitaramo. Amen. Nituba mu gitaramo ntacyo tuzoba. Amen. Haleluya. Haleluya. Tura ariko reka tugenda tugakugera kuri iki gitaramo cyakomeye pa. Yego. Igihe kigeze ngo umutima uraje ngo rikaje kwireka. Icyo gihe ngo Ahabu yaratumye za maneko akaza batuma mu ntara no mu midugudu no mu marejo hose muri kunshaka iyo Eliya yagiye niyo wasize ateje ibibazo bagashaka bagahebura.